א גוט מארגן מאנטאג פרשת ויקרא א גוט מארגן. אה, לחיים טוב ושלום. היינטיגע שיעור איז א unique sponsorship. וואס איז געווען? ער וויל א חתן ווערן, אמת? so ער גייט מיך געבן נאר די initials יעצט, אבער איך געב אים צוריק בתנאי אז ער ווערט א חתן פאר פסח זאג איך די גאנצע נאמען. ס'איז א threat דאס אדער ניין? פארקערט ס'איז א. י ז בית בית שין. אדער איז עס א לאנגע נאמען אדער איז עס בן something ניין? איך ווייס יששכר זאב בן ביילע שיינדל. טאמער ס'איז נישט דיין נאמען דאן ביסטו א צווייטער גייט ווערן א חתן האלא. אדער י ז בית בית שין האט גע sponsor ט די היינטיגע שיעור א זכות אז ער זאל טאקע טרעפן זיין שידוך. ווייל אונז האבן שוין געזען אפאר מאל וויאזוי מענטשן האבן גע sponsor ט דא, סיי ווען ס'איז געקומען צו ביזנעס deals, סיי ס'איז געקומען צו שידוכים, און סיי ס'איז געקומען סתם אזוי הצלחה אין געוויסע זאכן וואס זיי האבן געדארפט האבן, זיי האבן געגעבן א חלק אין דעם שיעור, האבן גע sponsor ט, און זיי האבן געזען גרויסע ישועות. so, ס'איז א מצוה צו מפרסם זיין, מ'איז מפרסם תורה, און אז מ'פארשפרייט תורה, מ'האט א זכות אין לערנען תורה איבער די גאנצע וועלט. וואס איז א גרויסע זכות? וואס דארף מען מער פון דעם? ס'האט נישט צופיל מיט מיך בכלל צו טון. איך בין נאר א שופר דא צו דורכגיין מיין שטימע. אבער דאס איז עטץ טוטס עס, עטץ לערנטס עס אויס. ווען איך וואלט געלערנט יעצט דא אליינס, און קיינער וואלט עס נישט געקוקט, געלייקט, גע forward ט, גע comment ט, אדער די אלע זאכן, וואלט איך plain געזיצן און געלערנט. און אויב א בוים פאלט אראפ אינמיטן א וואלד און מ'הערט נישט קיין סאונד, איז בכלל געווען א סאונד דארטן? so אויב זיצט מען און לערנט דא און עטס זענטס נישט דא involved איז בכלל געלערנט? ס'איז בכלל ללמד? ס'איז דא ללמוד. ללמד איז אז עטס זענטס דא גרייט צו הערן. ווען ס'איז דא מקבלים איז די משפיע ברענגט שפע. היינט וויל איך אויך רעדן א איין מינוט, איך גיי ממש try ען עס צו זאגן אין איין מינוט because מענטשן פרעגן מיך זיי מיך קלאר מסביר דעם דעם big event, דעם דעם big picture, וואס איז דאס? איך בין זייער צומישט. ס'איז א שיעור? ס'איז א ס'איז א ס'איז אויפן אויף א screen? ס'איז אויף א ווידיאו? וואס איז וואס איז די גאנצע שפיל? so time איך יעצט איין מינוט וואס איך גיי פארציילן דאס יעצט, okay? Ready? Set? Go! איך האב ברוך השם אסאך מעשות צו פארציילן, און ווען איך קום צום חק שיעור און איך פארצייל עס, איז נישט דא קיין צייט צו איך זאל ענדיגן די אלע מעשות. רוב פון די מעשות וואס איך פארצייל האבן שיינע באגלייטע ווידיאוס וואס איך האב אין מיין באזיץ, מיט pictures. איך בין געגאנגען צו די פלאץ וואס הייסט Blue, ווי הייסט עס? Blue View. די Blue View איז א unique פלאץ וואס האבן screens איבעראל, כ'וועל ווייזן נאך דעם, נאך די איין מינוט וועל איך ווייזן. ווי ס'האט screens פון top to bottom, און דו זיצט אינדערמיטן, דו פילסט ווי דו זיצט דארטן בשעת מעשה. כ'האב שוין געהאט אפאר events דארטן ווי איך האב גערעדט דארטן, איך האב געברענגט די pictures, און די מענטשן האבן מורא'דיג הנאה געהאט ווייל זיי האבן געפילט ווי זיי זענען זיצן דארטן. so ווען איך גיי רעדן צו ענק וועגן קובא, וועגן פראג, וועגן פארטוגאל, די מעשה אין פארטוגאל, גיי איך דארט פארציילן. גייט עטץ זיצן דארט בשעת מעשה. און עטץ גייט זיצן ארומגענומען מיט די ריזיגע screens וואס גייען ווייזן אונז זיצן מיר יעצט אין פארטוגאל, אונז זיצן מיר יעצט אין קובא, אונז זיצן מיר יעצט אין מאראקא, וואו עס זאל נאר זיין. ס'גייט אויך זיין א live חק שיעור, און ס'גייט זיין באגלייט מיט מוזיק, און עטץ קענטס קומען דארטן, מ'דארף נאר ברענגען א נדבה פאר חק לישראל, א שיינע נדבה וואס עטץ קענטס צוזאמנעמען זייער גרינג, און מערצעשעם, עטץ קענטס אריינקומען בחינם, אויב ברענגט עטץ דעם דעם די דאס, ס'דארף נישט קומען פון ענקער געלט, עטץ קענטס צוזאמנעמען צדקה, עטץ קענטס יעצט אנהייבן, יעדן טאג א הונדערט דאלער, עטץ קענטס זיין זיין דאנערשטאג לכבוד ראש חודש ניסן, די אנהייב פון בין הזמנים, אסאך בחורים זיי האבן זיך אריינגעשריבן שוין, because ס'איז בין הזמנים, וואס גייט מען טון בין הזמנים? ס'קומט דאנערשטאג, יעצט קענסט פארציילן פון דעם נאכדעם פרייטאג שבת זונטאג, האט ער שוין פיר פינף טעג אוועקגענומען פון די בין הזמנים פון boredom און אריינגעברענגט צו עפעס העכערס. So, עטס אלע invited, קומטס אריין, ס'גייט איין מינוט אדער מער? Perfect. יעצט קען מען ווייזן דא אביסל וויאזוי די Blue View קוקט אויס דארטן, אז מען זאל כאפן אביסל א בליק וואס גייט פאר דארטן פון אלע פיר זייטן. און קוקטס אריין דא, אויב watch ט עטס דאס אויף די social media קענט עטס גיין צו more info און זען דארט אין די form. אויב זענט עטס אויף די hotline קענט עטס אריין click ן אינעם button צו לאזן א message און מען וועט ענק צוריק call ן. אויב האט עטס שוין אויסגעפילט דעם form but מען האט ענק נאכנישט גע call ט, ווארטס צו, ווייל רוב מענטשן האט מען שוין גע call ט צוריק, און אויב מען האט דיך נאכנישט צוריק גע call ט ביסטו אויף די ליסט און דו גייסט מערצעשעם ווערן צוריק גע call ט. חס ושלום ס'איז נישטא קיין מאיגדמא מאוחר, ס'איז נאר דא א ליסטע און אויף די ליסטע גייט מען, מען רופט צוריק יעדן איינעם וואס האט זיך איינגעשריבן דארטן, און דאס פילט זיך אן, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז ס'זאל זיין א גרויסע הצלחה, ווייל די מער הצלחה וואס דאס האט, די מער הצלחה וועט דער שיעור ווייטער האבן. לאמיר אריינקריכן דאס, און איינער וואס קען נישט, ס'דא מענטשן וואס קענען נישט קומען, וואס האבן זיך שוין אנגערופן פאר מיך פון פאר שבת נאך, און זיי האבן מיך געזאגט אז זיי קענען נישט קומען אבער זיי ווילן זיין א חלק אין דעם, האבן זיי געשיקט דאס געלט אז אנדערע זאלן יא קענען קומען. ס'דא מענטשן וואס האבן א hard time צוזאמצונעמען געלט, זיי האבן נאר צוזאמגענומען 150, 250, 350 דאלער, פאר זיי איז דא איינער וואס וועט משלים זיין דאס. so האטס נישט מורא, פילטס אויס די form, שרייב אריין ביי די more info וויפיל עטס קענטס אויספילן, און לויט דעם חשבון העט מען זען צו ס'איז נאך דא פלאץ, און מ'וועט קענען זען צו ס'איז אנגעפילט. איינער וואס געבט מער, האט א גרעסערע chance צו קענען ווערן אנגעפילט, ווייל מ'גייט גיין לויט די רייע. איינער וואס געבט ווייניגער, האב נישט מורא, don't be afraid, ווייל you never know. ס'דא איינער וואס האט מיך געזאגט ער וויל sponsor ן 10 מענטשן. ער גייט זיין 10 מענטשן, אבער די 10 מענטשן האט ער אליינס אויסגעוועלט. טאמער איינער וויל סתם אזוי sponsor ן 10 random מענטשן, איז א write off איז beautiful. און ס'איז דא נאך א זאך, אז איינער וואס sponsor ט 10 מענטשן און מער, העט מען mention ען זיין קאמפאני אדער זיין נאמען אדער זיין עילוי נשמת, whatever ס'זאל נאר זיין, העט זיין אויף דעם שיעור און אויף דעם ווידיאו און אויף דעם event גייט מען עס שיין פארשפרייטן. so, מיט דעם האבן מיר שוין פארשטאנען וואס גייט פאר דא. יעצט לאמיר אריינקריכן אין דעם פרשה. וואס נאך האבן מיר געדארפט mention ען, רעדן וועגן? דאס איז עס. שוין, ס'האלט מיר יעצט ביי 6 מינוט און 7 סעקונדעס. perfect. זאגט די הייליגע, אה, ס'איז שוין נישט מער אזוי, ווייל מ'האט אריינגעלייגט די ווידיאו פון די בלוי, שוין, ס'איז גארנישט. זאגט די הייליגע פסוק, די תורה זאגט אזוי, ויקרא ליום שני, צום צווייטן טאג, גייט מען אריינגיין ווייטער, וויאזוי די אייבערשטער הייסט, וויאזוי מען גייט ברענגען די קרבנות. די קרבנות איז א זאך וואס די אייבערשטער זאגט פאר דיך, נעם פון דיינס א זאך און געב עס פאר עפעס העכערס. דאס הייסט א קרבן, קרבן. נעם פון דיך, געב עס אוועק, העסטו ווערן נענטער צום אייבערשטן. קרבן קומט מלשון קרוב, צו ווערן נאנט צום אייבערשטן. איז ער מסביר, ונתנו בני אהרן הכהן, די בני אהרן הכהן זאלן געבן, די פסוק, קאפיטל א', פסוק ז'. אש, זאל געבן פייער על המזבח, אויפן מזבח, וערכו עצים על האש, און ער זאל לייגן דארטן האלץ פאר די פייער. so, אינטערעסאנטע זאך, אויב דו זאגסט מיר איך זאל לייגן פייער דארטן, naturally ווייס איך שוין איך דארף לייגן האלץ. אז דו זאגסט מיר גייסט פארברענען, naturally ווייס איך איך דארף לייגן פייער. פארוואס זאגט ער מיך די אלע details? זאגט רש"י, אף על פי, נישט נאר דאס, אויב די פייער איז אראפגעקומען פון אויבן, וואס דארף איך לייגן יעצט דא פייער? וואס דארף איך לייגן יעצט דא האלץ? זאגט ער, זאגט רש"י, אף על פי שהאש יורדת מן השמים מצוה להביא מן ההדיוט. דער אייבערשטער וויל ווי מער מרבה זיין מצוות פאר אידישע קינדער. so, אז דו גייסט anyways עסן מצות, beautiful, אבער איך הייס דיך עסן מצות, ווערט עס א מצוה. איך גיי anyways טרינקן א coffee, beautiful. איך הייס דיך מאכן א ברכה, אה, טרינקט זיך די coffee, געב א קוק, היינט איז מאנטאג. עטס קענט זען אויף די מאנטאג דא, יא מען קען עס זען? מאנטאג וחג, פארוואס איז עס רויט? ווייל היינט איז גבורה. אונז האבן שוין באלד לערנען זוהר אז גבורה איז נישט קיין necessarily קיין שלעכטע זאך. גבורה איז טאקע דינים, אבער דינים קען מען ממתיק זיין. מען קען sweeten ען די דינים, אזוי ווי א coffee קען זיין ביטער, מען לייגט אריין צוקער, די זעלבע ביטערע coffee ווערט זיס יעצט. דאס הייסט ממתיק זיין דינים. א זאך וואס קוקט אויס שרעקעדיג, קענסט עס reframe ען און מאכן זיס. דאס איז די idea פון אונזער חכמה פון די וועלט, צו קענען זיין ממתיק זיין דינים. ויתנון ונתנו גייט דאך ביידע וועגן, יא? ונתנו גייט אהין און צוריק, אין ענגליש הייסט עס א palindrome. ונתנו, ונתנו. די מער דאס געבן, אלץ מער וועט זי נעמען, פלעג איך זאגן אלץ. אבער ונתנו זאגט די מער וועט דאס געבן, די מער וועסטו באקומען, די מער קענסטו ווייטער געבן. זעלבע זאך מיט דעם חק. איך וויל געבן ווייטער, און עטס וועטס געבן ווייטער, וועל איך קענען געבן ווייטער, און וועטס געבן ווייטער, ס'זאל זיין אזא giving, דאס בלי הפסק, מ'זאל קענען ווייטער קענען רואיגערהייט געבן. ונתנו, זאגט דער תרגום, ויתנון בני אהרן כהנים, אשתא פייער על מדבחא אויף די מזבח, ויסדרון אאיו און זאלן מסדר זיין האלץ על אשתא אויף ס'פייער. זאגט פסוק ח', וערכו און זיי וועלן אנרעכטן, דאס הייסט מסדר זיין, בני אהרן הכהנים, די קינדער פון אהרן וואס זענען כהנים, את הנסכים, די שטיקער, את הראש, דעם קאפ, ואת הפדר, און די פעטנס, זאגט שוין דער רמב"ן, פארוואס הייסט די פדר פעטנס? ווייל פדר איז אותיות פירוד, וואס טיילט אפ, די פעטנס טיילט אפ, מען טיילט אפ די פעטנס פון די פלייש. ס'איז א פדר, על העצים אויף די העלצער, אשר על האש וואס איז אויפן פייער, אשר על המזבח, וואס איז אויפן מזבח. ויסדרון בני אהרן כהני ית חברה די סדרנים, די כהנים זאלן מסדר זיין, ית אבריה די אברים, ית רישא די סקאפ, ית תרבא און די די ווי הייסט עס די די פעטנס, על האיו אויף די האלץ, על אשתא וואס איז אויפן פייער, די על מדבחא וואס איז אויפן מזבח. פסוק ט'. וקרבו, און זיינע אינעווייניגסטע אברים, וקרבו, און די קרב קדושים, אינעווייניג, וקרבו. וכל קרבו, און די גאנצע קישקעס, וכל ק, אינעווייניג ממש די קישקעס, וכרעיו, און זיינע קניען, ירחץ זאל ער אפוואשן במים מיט וואסער. והקטיר הכהן, און די כהן זאל מקטיר זיין את הכל, אלעס, רעדט מען פון די עולה, המזבח אויף מזבח, עולה, עס איז א קרבן עולה, אשה א פייער אפפער פלעגט מען עס טייטשן אמאל, א offering, א פייער אפפער, א פייער קרבן לריח ניחוח, א געשמאקע גערוך לה' צום אייבערשטן. וגבי וכרעיו יחלל במים, זאל וואשן אין וואסער. ויסק כהנא, יסקולו למדבחה, זיי נעמען דאס גאנצע און ארויפלייגן אויפן מזבח, עלתו, דאס איז א עולה, קרבן דמתקבל באהבה קדם השם, ס'איז א קרבן וואס ווערט אנגענומען מיט א רצון צום אייבערשטן. זאגט דער פסוק ווייטער, ואם מן הצאן קרבנו מן הכשבים, און אויב פון די שעפעלעך איז זיין קרבן, פון די שעפסן, או מן העזים, אדער פון די ציגן, לעולה, פאר א קרבן עולה, זאל ער זיין זכר, א זכר תמים גאנץ אן א פעלער, יקריבנו, אזוי זאל ער אים מקריב זיין. ואם מן אנו קרבנו, מן אימריו או מן בני עזיו, לעלתו פאר א עולה, דכר שלים דארף עס זיין א גאנצן זכר, יקריבנו, זאל מען עס מקריב זיין. זאגט דער נביא ווייטער, ישעיה הנביא זאגט אונז מוסר ווייטער און זאגט אונז אז קוק אן ווי זיי זענען אנגעקומען צו אויף אזא מין פלאץ, אוי, און עטס מיינטס אז עטס קענען אננעמען אנלייגן זיך אויף די אבות הקדושים, אויף די, זיי אליינס האבן אויך געהאט פעלערס, זיי זענען אויך נישט געווען completely הונדערט פראצענט אין א וועג אז עטס קענטס ענק ארויפלייגן, וואס מיינט עטס? אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, דער אייבערשטער זאגט די אלע זאכן כדי אנצוקומען צום סוף, וועט מען שוין זען. קודם זאגט ער אביך הראשון, אויב גייסט דיך אינגאנצן אנלייגן און זאגן נע איך קען זינדיגן ווייל מיין זיידע, ווייסט ווער מיין זיידע איז? הא, אברהם אבינו, ווייסט ווער מיין זיידע איז? אדם הראשון, זאגט ער ניין ניין, אביך הראשון, דיין ערשטן טאטן, וואס איז אדם, איין פשט, אדער אביך הראשון דיין ערשטן טאטן אברהם, נאך א פשט, ווייל אברהם האט געזאגט במה אדע כי ארשנו, ער האט זיך געפרעגט, ער האט געהאט questions, חטאו זיי האבן אויך געזינדיגט, ומריציך פשעו בי, און די וואס דו מיינסט אז זיי וועלן מריד זיין אין מיך, האבן אויך געזינדיגט אין מיך, אביך קדמאה חטא, ומלפך מרידי במימרא, ואכלה שרה קודש, ואתן לחרם יעקב, וישראל לגידופים, איך וועל פארשוועכן ענקערע הייליגע הארן, וועגן די זינד וואס עטס געטון, וועלן אויך די צדיקים ליידן. וישראל לגידופים און ישראל צו די, וואס טייטש די פיינט וועלן לעסטערן זיי, וועלן חוזק מאכן און זאגן, יא, דאס איז ענקער chosen nation, קוק וויאזוי זיי פירן זיך אויף. ואפס רברבי קדשו ואמסר לקטלא ליעקב וישראל לחסידים. זאגט דער פסוק אבער געדענק איין זאך, ועתה, יעצט, שמע יעקב עבדי, הער צו מיין קנעכט יעקב, וישראל בחרתי בו, איך האב אויסגעוועלט אים, ישראל, וואס איך האב אויסגעוועלט אין אים, הער צו, כה אמר ה' עושך, דער אייבערשטער האט אזוי געזאגט, עושך, וואס האט דיך געמאכט, און איז ויוצרך, און איז דיין באשעפער, יוצר, האט דיך באשאפן, מבטן יזרעך, פון געבורטס אן, פון ווען דו ביסט געבוירן געווארן העלפט ער דיך אן, העלפט ער דיך שוין, און פון געבורטס אן האסטו דיך שוין connected צו אים, אזוי ווי א מענטש ווערט געבוירן גלייך מאכט מען א ברית, גלייך ווערט מען connected צו אים. ממילא וועגן דעם אפילו די אלע זאכן וואס עטס האט געטון, אפילו עטס האט געזינדיגט, אל תירא עבדי יעקב, האב נישט מורא מיין קנעכט יעקב, וישורון בחרתי בו, און ישורון וואס ווערט אויך אנגערופן כלל ישראל, בחרתי בו, איך האב אויסגעוועלט אין אים, כדנן, איך אשמע יעקב עבדי וישראל התרעיתי בי, איך כדנן אמר השם לעבדך, את התקינה במעי יסדרננו, לא תתחל עבדי יעקב, האב נישט מורא, מיין קנעכט יעקב, וישראל התרעיתי בי. אינטערעסאנטע זאך איז אין טוניזיע, אין דזשערבא, דארט ווי איך בין געווען שוין אפאר מאל, זיי זיי האבן אידישע נעמען, זיי קומען זיך גאנץ גוט אויס מיט די אראבישע neighbors דארטן, האב איך געזאגט אז איך האב א זון וואס הייסט ישראל, און וויאזוי, און איך האב אויך געהאט א גרופע פון מענטשן דארטן, וואס איינער פון דעם האט געהייסן ישראל, האב איך געזאגט אז אנדערע נעמען למשל יוסף, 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 איז דא דארטן, די זעלבע זעלבע נעמען אויף אראביש קען מען עס אויך מאכן, אדער איז דא נעמען מענטשן וואס האבן נעמען וואס זענען אזעלכע neutral נעמען, אדער למשל איז דא אברהם, אברהם, איבראהים, איבראהים, זיי האבן די אלע נעמען, אבער ישראל, איזראעל, וויאזוי גייסטו דיך רופן דארט איזראעל, especially יעצט אין די צייט ווען מען האט מורא, האט געזאגט דארטן רופט מען זיי ישראל רופט מען ישורון, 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 אונז אידן ווייסט מען פונקטליך וועם מען רעדט דא, און מען דארף נישט אנרייצן קיינעם, ישורון, so איינער וואס רופט זיך ישראל, קען זיך רופן ישורון, טאמער חלילה וחס עפעס ברעכט אויס ערגעץ, די אייבערשטער זאל שוין שוין שיקן משיח'ן. זאגט דער פסוק אין משלי כ"א, כ"א, twenty-one twenty-one, קאפיטל כ"א, פסוק כ"א, רודף צדקה וחסד, איינער וואס לויפט נאך צדקה און חסד, העט דער אייבערשטער אים העלפן, ימצא ער וועט טרעפן, חיים, כי יארך ימים ושנות חיים, וועט ער ברענגען חיים, ער וועט טרעפן life אין אים, צדקה, ער וועט טרעפן צדקה מיינט צו זאגן, אזוי ווי די מפרשים זאגן אז ער וועט אים געבן די opportunity צו קענען געבן צדקה, אדער וועט אים אונטערשיקן ריכטיגע מענטשן וואס דארפן האבן צדקה, וכבוד, און ער האט באקומען כבוד, נאך א פשט וואס די אבן עזרא זאגט אז זיי ווערן אנגעלאדנט מיט אלע גוטע זאכן, אויף יענע וועלט וועט ער קומען אנגעלאדנט מיט אלע גוטע זאכן. עיר גיבורים עלה חכם, אפילו א שטאט וואס איז פול מיט גיבורים, אויב גייט ארויף א חכם, קען ער אייננעמען דאס גאנצע פלאץ, ער קען איבערנעמען דאס פלאץ אפילו די גיבורים זענען דארט געווען, ווייל מיט א קלוגשאפט קען מען איבערנעמען, די גיבורים גרייטן זיך אן מיט גרויסע muscles צו fight ן, דער חכם קומט אן מיט איין קלוגשאפט און אלע פאלן זיי פאר אים. אזוי דער רשי ברענגט א משל אז משה רבינו וואס איז ארויפגעגאנגען צו די מלאכים וואס זענען גיבורי כח, ויורד עוז מבטחה, און ער האט זיי אראפגעברענגט די שטארקע מבטחה פארזיכערונג, האט אראפגעברענגט וואס? די תורה האט אראפגעברענגט דא. שומר פיו ולשונו, איינער וואס היט אפ זיין מויל און זיין צונג, שומר מצרות נפשו, דער ווערט אפגעהיטן פון צרות פון זיין זעהל. אויף דעם האבן מיר שוין געלערנט פאריגע וואך, דאס רעדט מען פון אכילת אסירות, אז מען עסט אכילת אסירות, דעמאלטס שאדט עס פאר די נשמה, אדער אזוי ווי אין די גמרא שטייט, אז דאס רעדט מען פון רעדן שלעכטע זאכן. basically די מויל איז א שטארקע tool, what you take in and what you take out. די מויל איז beautiful א מויל, but א קלוגע מענטש איז שטיל, פארוואס? because די more דו רעדסט, אלס more risk נעמסטו אז דו קענסט חלילה וחס איינעם וויי טון, איינעם פארשעמען, איינעם פארלעסטערן, איינעם די אלע זאכן. so if you say something וואס קען וויי טון א צווייטן קענסטו חרוב מאכן דיין אייגענע נשמה. די זעלבע זאך מיט עסן, אויב מען עסט וואס מען דארף עסן, דעמאלטס איז גוט, אבער עסט מען שוין מער זאכן וואס זענען וואס זענען dangerous, וואס האבן צופיל cholesterol און צופיל אומגעזונטע coloring מיט זאכן, קען עס שאטן פאר דיין נשמה און פאר דיין זעהל, פאר דיין לעבן. so וועגן דעם דארף מען זיין mindful מיט די מויל, שומר פיו ולשונו, היט אפ זיין מויל מיט זיין צונג, שומר מצרות נפשו, היט ער זיך פון צרות פון זיין זעהל. זייד יאיר לץ שמו. א זינדיגער וואס האלט זיך גרויס, ער קען נישט נעמען קיין מוסר פון קיינעם, ער ווערט אנגערופן א לץ. דאס איז א גוטע question, מענטשן וואס זיי מיינען, איך האב אמאל געהערט פון איינעם זאגן, מיין זיידע איז געווען דער ראפשיצער, געווען א גרויסער לץ. ער האט געמיינט צו זאגן, ער איז געווען א גרויסער בדחן. און איך האב אים אנגעשריגן, זאגט ער, ביסט משוגע געווארן? יא, דאס איז, פרעג דיך נאך. זאג איך, איך ווייס, ער איז געווען א בדחן, אבער דו רופסט אים לץ? דו ווייסט א לץ? א לץ איז א אפשפעטער. עס איז א טעות פון מענטשן וואס קענען נישט קיין לשון קודש, זיי מיינען אז אז איינער וואס מאכט jokes איז א לץ. ניין. איינער, יא, פון א לץ קען מען לאכן אויכעט, ווייל ער שפעט אפ פון מענטשן, ס'איז, יא, ס'קען זיין funny, אבער that's not intellectual humor. דאס איז סתם חוזק מאכן פון א, פון א, אראפ, אראפ, אראפקוקן א צווייטן, חוזק מאכן פון א צווייטן. דאס איז ביליגע humor. די ריכטיגע humor איז בדיחה, בדחנות, צו מאכן לאכן. אבער א לץ מיינט איינער וואס שפעט אפ. און איינער וואס קען נישט נעמען קיין מוסר, האלט זיך צו גרויס, זיין ego איז גרעסער ווי זיך אליינס. און איינער גייט אים זאגן עפעס גייט ער ווערן אינגאנצן יא און די ט ט ט ט מוז גלייך לץ שמו, דער איז א לץ, אז גאט וויסן וואס מיינט א לץ, דאס איז זיין נאמען. עושה בעבירות זדון, אזא מין מענטש, ער האט זיך נישט ענדיגט מיט זיין ego, ער האט נאך טוהן זאכן עבירות במזיד. זאגט דער פסוק, זאגט די משנה, מסכת שבת, היינט גייט מען מאכן א סיום פון מסכת שבת אין משניות, קענסט זיך פארשטעלן? אזוי ווי ס'גייט און גייט און גייט דער חק, לערנט מען יעדן טאג אפאר משניות און מען כאפט אליינס נישט ווי מען ענדיגט גאנצעטע מסכתות, היינט קען מען עסן פליישיגס. זאגט די משנה אזוי, מי שהחשיך בדרך, דאס איז שבת פרק כ"ד, פסוק, משנה א', מי שהחשיך בדרך, איינער איז פרייטאג געווען אויפן וועג, און ס'ווערט נאכט, אבער ער האט אויף זיך זיין בערזל, נותן כיסו לנכרי, ער האט לעבן זיך א Uber driver, אדער ער האט לעבן זיך א א זיין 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 ווער? זיין לעלו? nanny, א nanny, okay, יא אזא מין זאך, וואס איז נישט קיין איד, קען ער געבן זיין בערזל פאר דעם פאר דעם פאר זיי פאר דעם נכרי, ואם אין עמו נכרי, ער איז נישט אזוי רייך, אבער ער האט זיין אייזל מיט זיך, מניחו על החמור קען ער עס לייגן אויף זיין אייזל, אבער עס האט אויך א וועג וויאזוי ער לייגט עס, עס זאל זיין אזוי ווי נישט לכתחילה ארויפלייגן אויפן אייזל. ואם הגיע לחצר החיצונה, אזוי ווי קומט ארויס פון דרויסנדיגע חצר, נוטל את הכלים הניטלים בשבת, נעמט ער אראפ די כלים וואס מען מעג אראפנעמען שבת, ושאינן ניטלים בשבת, און די וואס מען טאר נישט אראפנעמען שבת, און וואס טוט מען? מתיר את החבלים, מען עפנט אויף די שטריק, און והשקים נופלים מאליהם, און די זאק פאלן פון זיך אליינס אראפ, אפילו טוט עס נישט אנכאפן מעג ער עס לאזן אראפפאלן דארטן. משנה בית, מתירין פקיע עמיר, מען מעג עפענען די בינטלעך פון תבואה, לפני בהמה פאר א בהמה ער זאל קומען עסן, און מפספסין את הכיפין, כיפין איז געווען א אנדערע מין תבואה וואס איז געווען זייער connected און טאמער וואלט מען עס נישט צושטויסן וואלט מען עס נישט געקענט עסן, ס'איז מער א רויע גרינע גראז אזוי ווי, און עס דארף מען צושניידן אויפעפענען אנדערש וועלן זיי עס נישט עסן, אבל לא את הזירין, זירין איז געווען מער פארמאכטע, אבער זירין האבן זיי יא געקענט עסן אפילו פארמאכטערהייט. עס איז ס'איז דריי מאל געבינדענע בינטלעך שטרוי. מפספסין מיינט צו זאגן צושפרייטן, כיפין מיינט צווייגן, אזוי ווי אין חומש שטייט כפות תמרים, צווייגלעך פון א טייטלבוים. און זירין, זאגט די גמרא, איז די זעלבע ווי פקיעין בינטעלעך, נאר פקיעין זענען געבינדן צוויי בענדלעך, און זירין איז געבינדן מיט דריי בענדלעך. אין מרסקין, מען טאר נישט אפשניידן, לא את השחת, נישט די אפגעשניטענע תבואה וואס איז נאך גרין, ולא את החרובין, און נישט די חרוב האט מען שוין געזאגט אמאל חרוב carob, באקסער הייסט carob אין ענגליש, לפני בהמה פאר א בהמה, בין דקה סיי פאר קליינע בהמות וואס הייסט די שעקס די שעפסעלעך און די ציגעלעך, בין גסה און סיי די גרויסע בהמות וואס איז אקסן מיט קיען, בין רבי יהודה מתיר, רבי יהודה מתיר בחרובין מיט באקסער לדקה פאר די קליינע בהמה וואס איז שווער זיי צו קייען, so האט מען עס יא געלאזט מאכן קליינע שטיקלעך פון דעם. משנה ג', אין אובסין מען טאר נישט שטאפן מיט עסן את הגמל, דעם קעמל, ולא דורסין, מען טאר נישט אריינשטופן עסן אזוי ווי אובסין, נאר די חילוק איז דורסין מיינט עסן אויף היינט און אובסין מיינט עסן אויף אפאר טעג. און אריין אין די האלז אריין. אבל מלעיטין, אבער מען מעג דעם קעמל אריינשטעקן אין די מויל אריין עסן, אזוי ווי מלשון הלעיטני נא, מען עפנט אים אויף, אה, מען לאזט אים אריין פיטערן. ואין ממרין, מען טאר נישט שטאפן מיט עסן את העגלים די קעלבעלעך, אבל מרעיטין מען מעג זיי אריינלייגן עסן אין מויל אריין. ומהלקטין לתרנגולים מען מעג אריינשטעקן אין מויל אריין עסן פאר הינער. ונותנין מים למרסין מען מעג ארויפגיסן וואסער אויף כלאים אבל לא גובלין אבער מען טאר נישט קנעטן די כלאים מיט די וואסער. ואין נותנין מים מען טאר נישט לייגן וואסער לפני דבורים פאר בינען וליונים און פאר טויבעלעך שבשובך וואס זענען זייער נעסטן. אבל נותנין לפני אווזין אבער מען מעג לייגן וואסער פאר גאנז, גענזעלעך, ותרנגולים און הינער בפני יוני הרדיסיון און פאר הרדיוסן טויבן, דאס איז house birds. משנה ד', מחתכין מען מעג צושניידן את הדלועין pumpkins לפני בהמה פאר א בהמה. ווייל געווענליך pumpkins איז א מענטש עסט עס אויכעט. אבער מיט דעם אלעם מעג מען זיי צושניידן אין שבת און געבן צו עסן פאר די בהמות, ווייל זיי קענען עס נישט עסן נישט צושניטענערהייט. ואת הנבילה, און א נבילה מיינט צו זאגן א בהמה וואס איז געשטארבן, עס ליגט טויט דארטן, לפני הכלבים פאר די פאר די הינט. רבי יהודה אומר, אם לא היתה נבילה מערב שבת, אויב איז נישט געווען קיין נבילה פאר שבת, אסור טאר מען נישט צושניידן פאר הינט אין שבת, לפי שאינם מניחין, ווייל זיי זענען נישט געווען אנגעגרייט. משנה ה', מפירין מען מעג צושטערן נדרים, א מאן מעג הערן צושטערן נדרים פון זיין ווייב אדער א טאטע פון זיין טאכטער, ער הערט אז זי מאכט א נדר, אפילו עס האט נישט צו טון וועגן שבת, מעג ער צושטערן ווייל מען דארף צושטערן אין יענעם טאג, מעג מען צושטערן בשבת אין שבת, ונשאלין מען מעג זיך לאזן מתיר נדר זיין פון א חכם לדברים שאינן לצורך שבת, ווייל אזעלכע זאכן וואס מען דארף האבן אין שבת, למשל מען מאכט א נדר נישט צו עסן א certain מאכל, טאר די טאר די מענטש די זאך נישט עסן, אבער אויב א מיידל מאכט א נדר קען איר טאטע אין טאג ווען עס ווערט געוואר וועגן די נדר צושטערן דעם נדר, און נאכדעם מעג זי עסן דעם מאכל, די זעלבע קען א מאן אין טאג ווען עס ווערט געוואר צושטערן די נדר פון זיין ווייב, דאס הייסט מפר זיין. פוקקין את המאור, מען מעג פארשטאפן די פענסטער, אמאליגע צייטן איז נישט געווען די windows אזוי ווי היינט, מען האט פארשלאסן מיט אזא, האט מען גענומען אזא אזוי ווי א piece of האלץ אדער אדער ציגל whatever ס'איז געווען, און מען האט גענומען דעם opening, מען האט פארשטאפט. פוקקין את המאור, מען מעג דאס טון, פארשטאפן דעם מאור. עס קומט אריין ליכטיגקייט אין שטוב, ער וויל עס פארמאכן, און מודדין את המטלית ואת המקווה, מען מעג מעסטן די שטיקל קלייד, מטלית איז א שטיקעלע קלייד, אזוי ווי א טלית, א מטלית, א קליינע שטיקל, ואת המקווה, אין די מקווה דארף מען אויך measure ן זען צו עס איז דא 40 סאה, נארמאל measure ן איז א פראבלעם, אבער דעם מאכן מעג מען מעג מעסטן ואת המצוה. און מעשה בימי אביו של רב צדוק, ס'איז געווען א מעשה פון די צייטונג פון די טאטע פון רב צדוק, ובימי אבא שאול בן בטנית אין די צייט פון אבא שאול בן בטנית, שפקקו את המאור, מ'האט שבת פארשטאפט די פענסטער בטפיח מיט א קריגל פון ערד, א ערדענע קריגל, וקשרו, מ'האט צוגעבינדן את המקידה די ערדענע כלי בגמי מיט א גראז צווייג, לידע צו וויסן אם יש בגינית אויב ס'איז דא אין די פאס. בגיגית, אם יש אויב ס'איז דא אין פאס פותח טפח א ברייט א לאך ברייט ווי א טפח, אם לאו אדער נישט, דאס איז געווען וועגן טומאה, ס'איז געווען א שמאלע וועג אריין דארטן, ס'איז געווען א מת, און מ'האט געדארפט וויסן דאס, און מדבריהם למדנו, פון די רייד וואס איז דעמאלטס געשען דארטן, האט מען זיך אויסגעלערנט אז וואס, שפוקקין אז מ'מעג צושטאפן און מודדין און מ'מעג מעסטן וקושרין מ'מעג צובינדן בשבת און שבת אויף אזא זאך ווען ס'איז דא פאר א מצוה זאך. סליק, מסכת שבת, שבת, סליק, מסכת שבת, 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 מ'האט געענדיגט יעצט מסכת שבת, ברוך השם, אזוי וועט מען אנהייבן און ענדיגן נאך מסכתות, לחיים טובים ושלום. זאגט די הייליגע גמרא מסכת שבת דף קנ"ה עמוד ב', תניא, מיר האבן געלערנט א ברייתא, נותן מזונות לפני כלב, מען מעג געבן עסן פאר א הונט, אבער ואין נותן מזונות לפני חזיר, פאר א חזיר זאל מען נישט געבן, מאי הפרש בין זה לזה, וואס איז די חילוק צווישן דעם און דעם? זה מנותיו עליך, א הונט דארף צוקומען צו דיין עסן, וזה אין מזונותיו עליך, א חזיר האט א וועג וויאזוי ער קען אלעס עסן, וועגן דעם רופט מען אים, ווי זאגט מען, עס נישט ווי א חזיר, עס נישט ווי א חזיר, וואס ער זעט עסט ער, א חזיר ער טרעפט עפעס ער הייבט אן גלייך קייען, א הונט ער וועט זיין א snob, ער שמעקט עס און וואס ער עסט, וואס עס שמעקט אים עסט ער. דאס מיינט אז דו דארפסט אים פיטערן, ער ווענדט זיך אויף דיך. אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט, מתניתין נמי דייקא, פון די משנה קען מען זיך אויך אויפדרינגען א ראיה וואס די גמרא זאגט אויבן, אז מען טאר אפילו נישט ווארפן קיין שפייז צו די טויבן, ווייל מען לערנט אין די משנה, אין נותנין מים לפני דבורים ולפני יונים, מען זאל נישט געבן קיין וואסער פאר די בינען און פאר די טויבן שבשובך פון דיין nest, פון די שטייג דארטן, אבל נותנין לפני אווזים ולפני התרנגולים ולפני יוני הרדיסיות, מען מעג יא געבן וואסער שבת פאר גענזעלעך און פאר chickens און פאר house birds. מאי טעמא? וואס איז די טעם פארוואס מעג מען זיי יא געבן וואסער? לאו משום דהני מזונותיו עליך והני אין מזונותיו עליך, זעט אויס אז פון דעם א טעם, פון דעם א ראיה. וויבאלד זיי זיי ווענדן זיך אויף דיין עסן און דיין טרינקען, מעג מען זיי געבן. פרעגט די גמרא ולטעמיך לויט ווי דו זאגסט מאי איריא מיא, וואס כאפט די משנה דווקא אן וואסער, טאר מען זיי נישט געבן אפילו חיטה ושעורה נמי לא, מען האט דאך אפילו ווייצן גערשט אויך נישט געטארט געבן, אלא שאני מיא דשכיחי באגמא, נישט ביי וואסער ווייל דאס טרעפן זיי אין פעלד, אבער ווייצן גערשטן טרעפן זיי נישט גענוג אין פעלד. דרש רבי יונה, אפיתחא דבי נשיאה, רבי יונה האט געדרש'ט ביי די טיר פון די נשיא, מאי דכתיב, עס שטייט אין פסוק אין משלי, יודע צדיק דין דלים, דער צדיק ווייסט די משפט פון די ארעמע, וואס מיינט עס? יודע הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער ווייסט, בכלב שמזונותיו מועטין, אז הינט, די שפייז פון די הינט איז ווייניג, ווייל מענטשן געבן אים נישט גענוג קיין סאך שפייז, לפיכך שוהה אכילתו במים שלושה ימים, א הינט, א הינט קען גיין up to three days אין זיין אין זיין מאגן די עסן, ווען א הונט עסט, היינטיגע צייטן איז שוין אביסל אנדערש ווייל ס'איז דא dog food וואס מ'געט עס שוין אויסגערעכנט אז זיי זאלן קענען עס פארדייען אזוי ווי א human being כמעט, אבער אמאליגע צייטן די הינט עסן, מ'האט זיי געגעבן raw meat, מ'האט זיי געגעבן שווערע עסן צו פארדייען, און ס'האט געקענט נעמען ביז דריי טעג, ס'מיינט צו זאגן פאר דריי טעג האט מען זיך ארומגעדרייט הונגעריג ווי א הונט, אבער ער האט געקענט לעבן מיט דעם פאר דריי טעג. so די אייבערשטער האט עס אזוי געמאכט מיט א מורא'דיגע חסד אז זיי זאלן נישט שטארבן, אז האט רחמנות געהאט אויף יעדן איינעם, כדתנן האבן געלערנט, כמה תשהה אכילתו במעיו ויהא טמא, ווי לאנג דארף א עסן פון א הונט ווען ער עסט אזעלכע נבילה אדער עפעס, אז א הונט האט געגעסן פלייש פון א מת, און די הונט איז געשטארבן אין זיין הויז אין די דריי טעג ווען ער האט געגעסן דעם בשר מת, און די הונט יעצט מטמא באוהל. בכלב שלושה ימים מעת לעת, ביי הינט איז די שיעור דריי פילע מעת לעת, און ביי עופות ובדגים אדער פיש אדער עופות וואס האבן געגעסן בשר מת איז די שיעור כדי שתיפול לאור ותשרף, אזוי לאנג ווי ס'נעמט פאר די בשר מת אריינפאלן אין פייער און פארברענט ווערן. און די פון דעם א ראיה אז א הינט האלט זיך דאס עסן דריי מעת לעת. אמר רב המנונא האט רב המנונא געזאגט אזוי, שמע מינה פון דא איז געדרינגען, ווייל די אייבערשטער איז מקפיד אויף די שפייז פון די הינט, אורח ארעא למישדי אומצא לכלבים, אז ס'איז א דרך ארץ צו ווארפן א שטיקל פלייש צום הינט, וכמה, וויפיל זאל מען ווארפן פאר די פלייש פון די הינט? און רב מרי האט רב מרי געזאגט, משך אודניה וחוטרא אבתריה. אז א שטיקל פלייש אודניה, מ'האט שוין גערעדט אז ד' און ז' זענען מתחלף, אודניה איז די אויער, אזוי גרויס ווי די אויער פונעם הונט, און אים אויך געבן א גלייך א קלאפ מיטן שטעקן, כדי ער זאל זיך נישט צוגעוואוינען צו דרייען ביי דעם מענטש. ער זאל וויסן אז אוי וויי וואס כאפ איך דא, א שטיקל פלייש but ס'לוינט זיך מיר נישט ווייל דער פרא כאפט א פראסק אויכעט. וואס הני מילי בדברא, דאס איז נאר געזאגט געווארן אז זיי זאלן ווארפן א שטיקל פלייש אויב מען געפינט זיך אין א פעלד, אבל במתא, אבער אין שטאט, לא, זאל ער נישט געבן קיין עסן קיין הונט, אויב עס איז נישט זיינע, פארוואס? דאתי למיסרך, ער האט זיך אים, ער האט זיך אים קומען נאכשלעפן א גאנצע צייט, ווי ער לויפט, ער שלעפט זיך נאך ווי א הונט דא, ער לויפט אים נאך א גאנצע צייט, ער לויפט אים א גאנצע צייט נאך, ווייל אין שטאט קען ער טרעפן garbage, ער האט גענוג עסן צו עסן, דארף ער, עס איז נישט, ליגט נישט אויף אים אז ער זאל אים יעצט געבן, אבער טרעפט אים אין פעלד, אין פעלד דארט אין א וואלד, א פעלד הונט וואס איז זייער הונגעריג, קען ער אים געבן. אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט, לית דעניא מכלבא ולית דאתיר מחזירא, ס'איז נישט דא קיינער וואס איז ארעמער ווי א הונט, א הונט איז נעבעך אזוי ארעם דרייט זיך ארום, ווייל ער איז זייער snobby מיט וואס ער עסט, ולית דעתיר מחזירא, ס'איז נישט דא קיין רייכערע ווי א חזיר, פארוואס ער טרעפט איז זיינס. imagine דאס איז jewelry, דאס איז jewelry, דאס איז אלעס פון אונז jewelry, ווייל מ'האט געווען גרויסע עשירים. so, ס'איז נישט דא קיין רייכערע ווי א חזיר. לחיים לחיים לחיים. היינט איז מאנטאג, אזוי ווי מ'קען זען דא. דא זעט מען די date, so איינער ווייסט נישט וואס די date איז היינט, דארף ער נישט גיין צו Siri, ער קען גלייך קומען, קומט דא, מען גייט ארויף אויפן חק sheet, מען זעט, איז עס רויט, איז עס מאנטאג, איז עס בלוי, איז עס זונטאג. וואס איז דינסטאג? קומט צוריק מארגן וועט מען זען. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, דאס איז continuation פון די נעכטיגע זוהר. צום נעכטיגן זוהר גערעדט דארטן, וואס שטייט דארטן אין די שיר השירים, באתי באתי לגני, באתי לגני, אחותי כלה. באתי לגני, זאגט דער אייבערשטער זאגט איך בין געקומען צו מיין גארטן אין מיין גן עדן, און אויבן צום סוף שטייט אכלו רעים שתו ושכרו דודים, האט מען שוין מסביר געווען נעכטן אז דא רעדט מען פון די שפע וואס קומט דורך די קרבנות, ס'גייט ארויף ביז אויבן און ס'קומט אראפ ביז צוריק אונטן און די גאנצע זאך, דאס האבן די תלמידי רבי שמעון discussed צווישן זיך, און איינער האט שוין געזאגט דארטן זיין פשט, און יעצט גייט מען ווייטער continue ען נאך פשטים. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אזוי, דאס וואס שטייט אכלו רעים שתו ושכרו דודים, זעט מען דא צוויי מיני לשונות, אכלו עסן, רעים, גוטע פריינטליכע, און האבן דא שתו ושכרו, טרינק זיי טרינקען זיך אן, שיקערט זיך אן, דודים, מיינע ליבהאבערס. so זעט מען ביידע, סיי אכלו עסן רעים, און שתו ושכרו דודים. זאגט ער אלין כל מארי דיבבא וילולא. דאס זענען אלע די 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 דיבבא וילולא מיינט צו זאגן די די צובראכענע די שברים און די תרועה וואס זענען די מלאכים פון יצירה און עשייה. וואס מיינט דאס? דאס מיינט צו זאגן אזוי אז ס'גייט ארויף, מ'האט שוין גערעדט נעכטן, אז ס'גייט ארויף אויבן צוריק צו די צו די ספירות ארויף ביז בינה. בינה איז חכמה איז אויף די רעכטע זייט, בינה איז אויף די לינקע זייט. אויף די לינקע זייט פון די ספירות איז אפיציעל דינים. גבורה איז דינים, יא, די חסד גבורה, תפארת, נצח הוד איז גבורה, יסוד, יא, so די לינקע זייט איז גבורה. now אפיציעל בינה איז א פלאץ ווי אלעס קומט ארויס פון דארטן, הנאה, דארט קומט ארויס אלעס, but דארטן אליינס געפינט זיך נישט קיין דינים. וואס קומט ארויס פון דארטן, קומען אויך ארויס דינים, but פון דארטן, דאס אליינס זייט אינעווייניג, איז נישט דא קיין דינים. so וואס געשענט? וויאזוי וויאזוי קומט ארויס דארטן דינים און און ס'איז נישט קיין דינים? ווייל אונז גיימער אריין דארטן און מ'איז ממתיק די דינים, מ'sweeten ט עס, מ'לייגט אריין די צוקער אין די coffee, מ'ברענגט ארויס די דינים וואס קומען ארויס, קומען ארויס שוין אפגעממתקט, מ'נעמט עס אראפ, אויב קען מען ווייסט מען וויאזוי צו נעמען און ממתיק זיין די דינים. דאתבסמו כולהו ואתברכו כחדא, זיי ווערן אתבסמו אזוי ווי מ'נעמט perfume אויף א זאך וואס איז וואס עס האט נישט קיין גוטן גערוך, מ'געט א שמעק perfume, האט עס ממתיק געווען דאס. נארמאל אן דעם וואלט געווען א שטארקע גערוך, אבער מ'האט עס מ'האט עס אתבסמ'ט געווען, יעצט קומט עס ארויס און ס'געשמעקט גוט. ואתברכו כחדא און אלע ווערן געבענטשט אזוי ווי איינס. די טאג וואס איז געווארן ממתיק אויפגעשטעלט די משכן איז געווען דאס דהא מסעודתא דמלכא מסאני כולהו, ווייל דאס אהלה זיי האבן א הנאה פון די קרבנות ביי די סעודת המלך, וואס טייטש בסעודת המלך? ווען מ'האט אויפגעשטעלט די משכן האט מען געמאכט א סעודת המלך, מ'האט געברענגט קרבנות, און די קרבנות זענען ארויפגעגאנגען רייך ניחוח ארויף ביז אויבן, און מבשם געווען, מתבשם געוועזן, און אריינגעלייגט א גוטן גערוך אין אלעם, און מילא ואימת אכלי כולהו בשעתא דמלכא אתחדי, ווען עסט מען און מען האט הנאה פון אלע פון די שפע? בשעת דער מלך פרייט זיך, ווייל דא מלכא אתחדי בשעתא דבחדא למטרוניתא בקדמיתא, אויף דעם פרייט זיך דער קעניג, און משמח די מלכה אין די beginning ווען ס'איז משפיע צו די מידת המלכות. האבן מיר שוין גערעדט אמאל אז ס'איז דא די אויבערשטע חלק, דאס איז זייער, ס'איז דא זעיר אנפין אונטן דא, און ס'איז דא אריך אנפין אויבן. so זעיר אנפין איז די בחינה פון די די אונטן, דאס מיינט צו זאגן די די כנסת ישראל, וואס מ'דארף connect ן, זעיר אנפין איז איז די שכינה און מלכות איז כנסת ישראל. דאס גייט ארויף ביז בינה, און ס'איז מקבל פון בינה, און ס'ברענגט עס אראפ, און ס'איז ממתיק, ס'מאכט עס זיס, ווערט עס connected, און במילא וואס געשענט איז אז די מלכה וואס איז אנהייב געווען happy פון די גאנצע זאך, איז משפיע פאר די מידת המלכות. לבתר כולהו אכלין בחדא, און נאכדעם קענען אלע עסן צוזאמען פרייליך, ס'איז נישטא קיין דינים, ווייל אלע זיצן צוזאמען און עסן פרייליך צוזאמען מיינט עס עסן פרייליך, ס'מיינט צו זאגן אז ס'איז נישטא קיין דינים מיינט צו זאגן אז ס'איז אלעס אלעס וכדומה. דאס הייסט המתקת הדינים. רבי אבא אומר, רבי אבא זאגט אז דאס וואס מיינט צו זאגן אזוי, אכלו רעים שתו ושכרו דודים, אלין אינון שית דקאמרין, דאס זענען די זעקס ספירות וואס מ'האט גערעדט פון חסד ביז יסוד, די ווערן אנגערופן רעים און דודים, ואלין אינון דכתיב בה, און דאס וואס שטייט דארטן, הביאני המלך חדריו, דאס שטייט נאכדעם. קודם דארף מען צוקומען צו דעם אז מען עסט און מען עסט און מען איז משמח, מען גייט ארויף אויבן ביז אויבן אלע זעקס ספירות, און נאכדעם ווען מען איז שוין אפגעגעסן און דאס, דעמאלטס הביאני המלך קומען אריין אין דעם קעניג'ס צימער, חדריו אין זיין צימער, הביאני המלך חדריו נגילה ונשמחה בו, שתי ושכרי מההיא יין דרבה לכולא, פון דער וויין, וועלכע וויין רעדט מען דא? ס'איז דא די יין המשומר, די יין המשומר געפינט זיך דארטן אין גן עדן, וואס איז קיינמאל נישט געווארן corrupted אדער עס איז קיינמאל נישט געווארן, ס'איז נאך משומר, ס'איז נאך פון לכתחילה, ס'איז גוט, און במילא גייט עס פון מלכות פון עשיה גייט עס ארויף ביז אויבן ביז אצילות, און ס'קומט אראפ, במילא קומט אויס אז די גאנצע זאך ווערט א יחוד, אזוי ווי מ'זאגט לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, און מען איז מייחד אלעס צוזאמען און אלעס זאל זיין אין א שמחה, דאס מיינט אכלו רעים שתו ושכרו דודים און הביאני מלך חדריו. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט אזוי, כל אינון דלתתא, אלע וואס זענען דא אונטן, פון די זעקס ספירות, פון אצילות, ווערט אנגערופן רעים און דודים. דאס איז די מלאכי פון בריאה, יצירה און עשייה. דכיון דאינון שית אתברכון, כולהו דלתתא מתברכין. וויבאלד די זעקס ספירות ווערן געבענטשט אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, אז ס'איז דא די זעקס ספירות ווערן אויסגערעכנט דארט אין שיר השירים אריתי, מורי און בשמי, וואס דאס איז חסד בנצח, אכלתי יערי און דבשי, עס איז גבורה מיט הוד, שתיתי ייני עם חלבי דאס איז תפארת און יסוד, אלע זענען דא פון אונטן ווערן געבענטשט. דאס מיינט צו זאגן אז אלעס גייט ארויף, כיוון דלתתא מתברכין. רבי שמעון רבי שמעון האט געגעבן א זאג פאר זיינע תלמידים וואס האבן געזאגט אלע פשטים, כולא שפיר האט עס אלע גוט געזאגט, אבל רזא דמילא, די סוד הדבר פון די גאנצע זאך איז, אכלו רעים לעילא, די וואס שטייט אכלו רעים מיינט צו זאגן אויף פון די אויבערשטע, שתו ושכרו דודים, לתתא, וואס מיינט עס? אמר ליה רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט מאי נינהו לעילא, ווען די טאטי ווען דו זאגסט לעילא וואס מיינסטו מיט דעם לעילא? און מאי נינהו לתתא, וואס מיינסטו לתתא? אמר ליה האט ער געזאגט יי שאלת האסט גוט געפרעגט, דא אתר עילאה דאינון באחדותא, ס'איז דא א פלאץ אויבן וואס דארטן איז דא אן אחדות און א שמחה וואס מען קען נישט אפטיילן, דלא מתפרשין לעלמא וואס קען נישט אפטיילן. פארוואס? ווייל ס'איז דא אויבן אין די העכער איז דא די אונטערשטע, די חסד גבורה תפארת נצח הוד מלכות, און די top פון כתר חכמה און בינה. זאגט ער, חכמה בינה דעת, יא? חכמה בינה און דעת. די חכמה און בינה קען מען נישט אפטיילן, חכמה איז בבחינת פון אבא, בינה איז בבחינה פון אמא, און דעת איז בבחינה פון דער בן. so אבא און אמא קען מען נישט אפטיילן, ווייל זיי זענען א העכערע level פון אזא מין אחדות, פון אזא מין פריינטשאפט וואס אונז קען מען נישט משיג זיין, וואס דאס איז אזא אחדותא בחדוותא און אזא מין שמחה, דלא מתפרשין לעלמא, זיי ווערן קיינמאל נישט אפגעטיילט. דאס איז די חכמה, חכמה און בינה, אילן איקרון רעים, זיי ווערן אנגערופן רעים, וואס זענען אייביג אין א פריינטליכקייט און מען קען זיי נישט אפטיילן. דהא הוא דכתיב ווייל דארטן שטייט אין פסוק, ונהר יוצא מעדן, שטייט אין בראשית, ונהר יוצא מעדן, דער נהר איז בינה, וואס איז דא אין דעם שפע אזוי ווי א נהר וואס דאס איז בינה, דאס איז אימא, און יוצא מעדן וואס איז חכמה, וואס איז אבא, וואס ווערט אנגערופן עדן. so הנהר יוצא מ, דאס איז ועדן וההוא נהר לא מתפרשין לעלמא, און דער עדן וואס איז חכמה, און דער נהר וואס איז בינה, ווערן קיינמאל נישט אפגעטיילט, ואשתכחו לעלמין ברעותא באחדותא בחדוותא, זיי געפינען זיך אייביג מיט א desire, מיט א רצון, מיט א אחדות, און מיט א שמחה. דאס מיינט די ערשטע חלק, דאס איז אכלו שתו, אכלו, ווי אזוי שטייט דארטן? אכלו רעים, דאס איז אכלו רעים. שתו ושכרו דודים, אלין אינון לתתא, דאס איז פון תפארת און מלכות. דאיקרון דודים לזמנא ידיעין והא אוקימנא. אז עס ווערן אנגערופן דודים וואס זייער connection איז אמאל באוואוסט און אמאל נישט אזוי, און ממילא דארף מען צוקומען אז אונז זאל מען טוען דעם לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, אז ווייל פארוואס ווייל אמאל איז עס נישט נתגלה, ס'איז נישט revealed as one, דארף מען אונז מאכן דעם יחוד, וועגן דעם פאר מען טוט א מצוה זאגט מען לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה בדחילו ורחימו, בדחילו מיט יראה ורחימו מיט ליבשאפט, ובשם יחד שם י' קאי בו' קאי, צו קענען מאכן די יחוד דארף מען עס טון, ווייל otherwise אויב אונז מאכן מיר עס נישט קוקט עס אויס ווי ס'איז אפגעטיילט. so ווען אונז זאגט מען אז ס'ווערט צוזאמען, ברענגט מען אונז ארויס א actualization אויף די וועלט אז ס'איז דא א אחדות, אבער otherwise קען עס זיין אפגעטיילט און ס'קען זיין נישט אפגעטיילט. אויב אין די העכערע וועלטן איז אלעס קלאר, מ'דארף נישט צוקומען צו קיין יחודים, קיינער דארף נישט מייחד זיין, ס'איז קלאר און revealed אז ס'איז איינס. אבער דא אויף די וועלט ליגט עס אויף אונז אז אונז זאל מען קענען מאכן די די זאכן. שתו ושכרו דודים אילין אינון לתתא, דאס איז דא אונטן דאיקרון דודים, לזמנא ידיעין והא אוקימנא. ווייל ס'איז דא אזויפיל, אזוי ווי ס'איז דא זאכן וואס ווערן דערווייטערט אמאל, און מ'דארף, אזוי ווי רבי נחמן זאגט אז אמאל התרחקות איז די עיקר התקרבות, מ'דארף זיך דערווייטערן אמאל, אז ס'זאל קומען און ווערן נענטער צו דעם. תא חזי קומען מסביר זיי. ואין אלוה כסי' ביי אכילה בלא שתיה. ביי די אויבערשטע דא שטייט נאר איכלי רעים, שטייט נישט קיין ווארט וועגן שתיה. מאי טעמא? מן דאית לה גרבא דחמרא, אז דארטן איז דא פעסער מיט וויין, פון די יינם שמר, אכילה בעיא. ווען עס איז דא וויין, אסאך וויין, דארף מען האבן טרינקען אויך, דארף מען עסן אויכעט. אכילה בעיא דארף מען ווייל די וויין פאדערט זיך אז מען זאל עפעס עסן אויכעט. אז מען טרינקט און מען טרינקט און מען טרינקט און מען עסט נישט, האט עס נישט, ס'איז גוט אז מען עסן פון דעם אויך. און בגין דתמן שריא חמרא דמינטרא, ווייל דארטן געפינען זיך יין המשומר, כתיב באכילה, שטייט דארטן אז אכלי דארט מ'זאל עסן. ובענין תתאה דבעין שקי, דארף מען האבן השקה, מ'דארף קענען משפיע זיין אויף די אלע זאכן, מ'דארף מאכן די יחוד אז ס'זאל קענען activate ן די השקה צווישן אלע ספירות אז ס'זאל גיין און אנטרינקען די אלע זאכן, כתיב ביי שתיה, טרינקטס מיינט צו זאגן טרינקטס אן. דהא כל נטיעין שקי בעיין בנחלא דעמיקא, ווייל אלע די צווייגן פון די ספירות דארפן ווערן אנגעטרונקען פון די פון די נחל דעמיקא, פון דעם טיפן נחל וואס איז בינה, ווייל דא בעילין אכילה, די אויבערשטע ווערט אנגערופן אכילה, בעילין שתיה, און די אונטערשטע ווערט אנגערופן שתיה, עילין רעים, די אויבערשטע ווערט אנגערופן רעים, ואילין דדודים, און די אונטערשטע ווערט אנגערופן דודים. אמר ליה רב אלעזר האט רב אלעזר געזאגט, איתחזי דהא דודים חביבותא אינון, אמאי אינון תתאי. ס'קוקט אויס ווי דודים ווייזט אויף א ליבשאפט און אהבה, פארוואס ווערן זיי אנגערופן תחתונים? ס'וואלט דאך געקענט זיין אויבן אויכעט, אמר ליה, אינון דתאוין דא לדא ולא משתכחין תדיר איקרון דודים, די וואס זיי האבן א yearning, זיי האבן א תשוקה איינער פארן צווייטן, און אפילו זיי טרעפן, זיי זענען נישט אייביג צוזאמען, ווערט עס אנגערופן דודים. אזוי ווי אין די אידישע הלכות איז דא ווען א מאן און ווייב איז צוזאמען און אמאל מאן און ווייב זענען נישט צוזאמען, אבער ווען זיי זענען נישט צוזאמען מיינט נישט אז מען האט זיך חלילה פיינט, פארקערט, ס'איז דא א מורא'דיגע yearning איינער פארן צווייטן, ס'איז דא א שטארקע תשוקה, און דאס מאכט נאך שטערקער די אהבה ווען מען ווען מען איז אפגעטיילט, ווען א מענטש פארט אוועק פאר א ביזנעס trip און ער call ט אן און מען בענקט זיך זייער שטארק, אה, קענט וועיט טו סי יו, אבער ווען מ'איז געווען דא צוזאמען האב איך נישט געהאלטן איין זאגן קענט וועיט טו סי יו ווייל איך זעה דיך. so דאס ווייטערקייט מאכט אז ס'זאל זיין א שטערקערע connection נאכדעם. ואינון דמשתכחי תדיר, און די וואס געפינען זיך אייביג צוזאמען, ולא מתכסיין, זיי ווערן נישט אוועק, זיי גייען נישט אוועק, ולא מתפרשין זיי ווערן נישט אפגעטיילט דא מן דא, איקרון רעים, די זענען רעים, די זענען די זענען פריינטליך, גוט פריינטליך, אבער די אמת'ע עכטע שטארקע yearning און תשוקה פון love איז איז ווערט אנגערופן נאר ווען ווען מען ווערט דערווייטערט אביסל, מען ווערט דערווייטערט אביסל דאס ברענגט נאך נאך סאך נענטער, ווייל דא אילן דודים דאס ווערט אנגערופן דודים ואילן רעים דאס ווערט אנגערופן רעים, אילן ברעותא באחדותא תדיר דאס איז די אויבערשטע זענען אין א רצון און א אחדות אייביג וואס איז beautiful הערליך שיין, אבער ואילן בתיובתא לזימנין איז דא וואס זיי האבן אזעלכע תשוקה אסאך מאל דא אונטן וואס זיי בענקען זיך אזוי שטארק רבונו של עולם ווי ביסטו איך וויל דיך זען איך זע דיך נישט, אה איך זע דיך בום, ודא היא שלימותא דכולא. און דאס איז א גאנצע שלימות, ווען מען האט די connection, וואס אפילו ווען מען איז דערווייטערט איז מען נאך אסאך נענטער, דאס איז א גאנצע שלמה, בגין דאתברך כנסת ישראל, און וועגן דעם ווערט כנסת ישראל געבענטשט מיט די מידת המלכות. וכדין חדוותא בכולהו עלמין, און דעמאלטס איז דא שמחה אין אלע וועלטן, און וועגן דעם שטייט שלום שלום לרחוק ולקרוב, שטייט פארוואס שטייט קודם לרחוק? ס'וואלט געדארפט זיין שלום שלום לקרוב, אויך לרחוק. ניין, לרחוק מיינט צו זאגן דער וואס איז ווייט אוועק און ער בענקט זיך אזוי שטארק, דער איז מורא'דיג שטארק. וועגן דעם שטייט הגדולים בעלי תשובה, במקום שבעלי תשובה יותר מצדיקים גמורים, פארוואס? א צדיק גמור איז א גאנצע צייט לעבן די שכינה, beautiful, ער דרייט זיך דארטן. אבער א מענטש וואס איז ליידער געווארן אוועקגעריסן, די סמך מם און די בעל דבר האט אים אוועקגעריסן, און ער שטייט דארטן אין די lowest place אין זיין וועלט, ער טרעפט זיך אין אזא נידריגקייט און ער זאגט רבונו של עולם ווי בין איך דא, ווי ווייט בין איך פארקראכן פון דיר, איך בענק זיך נאך דיר, אוי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, איך וויל דיך קומען visit ן, איך וויל קומען צו דיך, די בענקשאפט געפינט זיך נישט ביי א צדיק וואס איז גאנצע צייט דארטן, because ער איז דארטן די גאנצע צייט, אבער ער בענקט זיך, מ'לא, איך ווייס נישט מ'לאזט מיך אריין אפילו, איך וויל נאך צו קומען, איך בין, איך וויל, איך וויל זיין ערליך, איך וויל קומען תשובה, איך וויל, איך וויל תשובה טון, איך וויל, די yearning איז אזוי שטארק, אז דאס אין א certain way איז נאך העכער, איז גדולים בעלי תשובה. האט מיין ברודער געזאגט פאר מיך אמאל ויקרא, מיין ברודער חיים דוד, אז ויקרא איז שטייט א קליינע אלף, צו ווייזן אפילו די קליינטשיגע די וואס זענען אין א קלענערע מדריגה, האט האט ער געזאגט אלע רופן ויקרא, מען רופט זיי, דער אייבערשטער רופט זיי אלע, דער אייבערשטער וויל יעדן איינעם האבן. שוין, זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות מעשה הקרבנות פרק א', קרבנות הציבור הם שני תמידים, די קרבנות פון ציבור זענען צוויי תמידים של כל יום וואס איז מען מקריב יעדן טאג, איין א שעפסל אינדערפרי און איין שעפסל פארנאכטס, און מוספי, און די מוסף איז פאר שבתות וראשי חדשים והמועדות, אונז ווייסט מען די אלע קרבנות וויאזוי? ווייל אונז דאווענט מען היינט אקעגן די קרבנות, נישט אלעמאל וואס זיי ווייסט מען, ווען איינער פרעגט איינעם ווען ברענגט מען די קרבן? שחרית, מנחה, און נאכדעם ברענגט מען מוסף, ווען? ווען ווען דאווענט מען מוסף? שבת, יום טוב און ראש חודש. ושעיר חטאת של יום הכפורים, און יום כיפור פלעגט מען ברענגען א ציג וואס מ'האט מקריב געווען פאר א קרבן חטאת, וכן אם שגגו בית דין והורו בעבודה זרה. אויב בית דין האט געהאט, דאס גייט מען לערנען, מ'האט שוין געלערנט אמאל אין די ישיבה די מסכת הוריות, געדענקסט? אין מסכת הוריות האט מען געלערנט דאס, אז אויב בית דין האט געהאט א טעות אין א אין עפעס א דין פון עבודה זרה און האט מתיר געווען א זאך וואס איז געווען אסור, און די אידן האבן געטון די עבירה ווייל בית דין האט אזוי גע'פסק'נט, מביא כל שבט ושבט פר ושעיר, דארף יעדן שבט ברענגען א פר און א שעיר, דאס הייסט א אקס און א ציג, הפר עולה והשעיר חטאת, די פר איז פאר א עולה, והשעיר איז פאר א חטאת, ואלו השעירים הם נקראים שעירי עבודה זרה. ואם שגגו והורו, אויב בית דין האט געהאט א טעות אויף א אנדערע מצוה, והורו בשאר מצוות, אלע אנדערע מצוות, נישט קיין עבודה זרה, מביאים פר לחטאת דארפן אידן ברענגען א אקס פאר א קרבן חטאת, והוא הנקרא און דאס ווערט אנגערופן פר העלם דבר של ציבור, א קרבן ווערט אנגערופן א פר פון די עבירה וואס די ציבור איז געשטרויכלט געווארן ווייל זיי האבן געהאט א טעות. סעיף ב', קרבנות היחיד, די קרבנות פון א יחיד דארף ברענגען הם הבכור, וואס א יחיד דארף ברענגען הם הבכור, דאס איז די בכור, המעשר, די מעשר פון די בהמות, והפסח און די קרבן פסח וואס מען גייט אם ירצה השם דאס יאר שוין האפענטליך ברענגען, ס'איז שוין דא גאנצע ארגאניזאציעס יעצט, as we speak, אין ארץ ישראל וואס גרייטן זיך צו ברענגען דעם קרבן פסח, ווייל די קרבן פסח דארף מען נישט האבן קיין בית המקדש בעצם, מען קען שוין ברענגען דעם קרבן פסח, מען דארף נאר זיין ריין, מען דארף האבן certain הלכות, אבער זיי גרייטן זיך שוין יעצט אז מען זאל ברענגען דעם קרבן פסח, מען דארף זיך אריינרעכענען דארטן, ס'איז א גאנצע הלכות, so די excitement איז נאכנישט געווען קיינמאל אזא זאך אז מען איז געווען אזוי ראוי, אזוי גרייט צו קענען ברענגען דעם קרבן פסח. מען זאל שוין זוכה זיין אז מען זאל קענען זיין לכתחילה אז די גאנצע עולם זאל קענען שוין ברענגען דעם קרבן פסח. וחגיגה, די קרבן חגיגה איז דאס וואס מען דארף ברענגען ווען עס קומט אין בית המקדש די ערשטע טאג יום טוב, אזוי ווי צום געלערנט אין מסכת חגיגה, לראות ולהיראות, די אייבערשטער זאגט, יראה כל זכורך, יעדער זכר זאל קומען זיך באווייזן, ווייל די אייבערשטער וויל דיך זען, די אייבערשטער זאגט האלא, איך וויל דיך זען, און דו קוק אויף מיך, וואס טייטש איך וויל דיך זען מיין השראת השכינה, און איך וועל דיך באווייזן פאר דיך, און דו וועסט זיך באווייזן פאר מיך, דאס איז א קרבן חגיגה, והוא שלמים, און דאס איז א קרבן שלמים, וואס די בלוט שפריצט מען אויף די מזבח, און די חלב פארברענט מען אויף די מזבח, אבער די פלייש עסט די בעל הבית. והראיה, און די קרבן ראיה, בסדר, די קרבן חגיגה איז געווען וואס יעדער ברענגט די ערשטע יום טוב, וקרבן והראיה איז די קרבן ראיה וואס מען ברענגט ווען מען קומט געזען ווערן יום טוב אין בית המקדש, אויסער די קרבן חגיגה, דאס איז עקסטער פון די קרבן חגיגה. והיא עולה, דאס איז א קרבן עולה, וואס ווערט אינגאנצן פארברענט אויף די מזבח. והקרבן הגר, די קרבן פון א גר, ווען א גוי איז זיך מגייר דארף ער ברענגען קרבן, והיא עולה, און ס'איז א עולה, מן הבהמה, ער קען עס ברענגען פון די בהמות, או שני בני יונה צוויי יונגע טויבן, או שתי תורים און צוויי אלטע טויבן, ושניהן עולה און ביידע טויבן זענען עולות, או שתי בהמות אדער ברענגט ער צוויי בהמות, אחת עולה ואחת שלמים, איינע איז א עולה און איינע איז א שלמים, והנודר או המתנדב עולה או שלמים, איינער וואס האט געמאכט א נדר אדער א נדבה, און ער וועט ברענגען א עולה אדער א שלמים, ושלמים הבאים עם הלחם, די שלמים ווערן געברענגט מיט 40 חלות, הם נקראים תודה, ווערן גערופן תודה וואס מען ברענגט ווען מען ווען ס'געשענט א נס, מען וויל בענטשן גומל, דאס איז די וועג וואס מען בענטשט גומל. וכן קרבנות הנזיר, אויך און אזוי אויך די קרבנות וואס א נזיר ברענגט אין דעם טאג וואס האט זיך געענדיגט די טעג פון זיין נזירות, והן עולה וחטאת ושלמים, דאס זענען א עולה און א חטאת און א שלמים, וקרבנות מצורע, די קרבנות פון א וואס א מצורע ברענגט די אכטן טאג נאכדעם וואס ער האט געציילט זיבן ריינע טעג, והן חטאת ואשם ועולה, וקרבנות זבים ויולדות, והן חטאת ועולה, וקרבן השוגג במצוה לא תעשה שיש בה כרת, והיא חטאת. ואם נסתפק לו אם עשה או לא עשה, טאמער ער האט געהאט א ספק צו ער האט געטון די עבירה אדער נישט, עושה החוטא מביא אשם דארף דער זינדיגער ברענגען א קרבן אשם, והוא הנקרא אשם תלוי, און דער קרבן ווערט אנגערופן א אשם תלוי. ויש עבירות שמביא עליהן אשם, ס'איז דא א אנדערע פון עבירה וואס ער דארף ברענגען א קרבן אשם והוא הנקרא אשם ודאי, ווייל די אשם תלוי מיינט זאגן ס'איז געהאנגען מ'ווייסט נישט יא צו ניין, אשם ודאי מיינט ס'איז זיכער אן קיין שום ספק. וכן איל העולה ופר החטאת שמקריב כהן גדול משלו ביום הכפורים, הרי הן קרבן יחיד, דאס איז אלץ איז א קרבן יחיד, פר זה נקרא פר יום הכפורים. זאגט די מוסר רבי חיים וויטאל שער הקדושה, חלק ב' שער ה'. אמרי במסכת סנהדרין על רב טביומא, דאילו הוה יהבא ליה כל חללא דעלמא לא הוה משני בדיבוריה. האט רב טביומא געזאגט אפילו מען וואלט אים געגעבן די גאנצע פארמעגן פון די וועלט, וואלט ער נישט געזאגט קיין ליגנט און געזאגט אנדערש מיט זיינע רייד. זימנא חדא איקלע לההוא אתר, איינמאל איז רב דימי אנגעקומען פאר זיין פלאץ די קושטא שמיה, וואס די נאמען פון די פלאץ האט געהייסן קושטא, קושטא מיינט אמת, און אין היינטיגע צייטן הייסט עס איסטאנבול, אמאל האט עס געהייסן קאנסטאנטינאפל, פאר קאנסטאנטינאפל האט עס געהייסן קוסטא, קוסטא, קוסטא האט געמיינט צו זאגן אמת, ווייל מענטשן דארט האבן נאר געזאגט אמת. דלא הוו משני בדיבורא, מען האט גערופן די פלאץ קושטא, ווייל מענטשן פון די פלאץ האבן קיינמאל נישט געזאגט קיין ליגנט, ולא הוה מיית איניש בלא זימניה, און קיינער איז נישט געשטארבן דארטן פאר די צייט, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין יונגע קינדער וואס זענען געשטארבן דארטן. רב טביומא האט חתונה געהאט מיט א פרוי פון יענע שטאט, און ס'איז אים געבוירן געווארן צוויי קינדער. איינמאל איז זיין פרוי געזעצן אין שטוב און זיך געוואשן דעם קאפ, און דערווייל האט די שכינה געקלאפט אויפן טיר. האט רב טביומא געטראכט אז עס איז נישט קיין דרך ארץ צו זאגן פאר די שכינה וואס זיין פרוי טוט יעצט, האט רב טביומא געענטפערט, געענדערט פון אמת און געזאגט אז זיין פרוי איז נישט אין שטוב. שכיבא לתרתין בנין. גלייך נאכדעם זענען געשטארבן צוויי קינדער. אמרו ליה האבן די מענטשן פון שטאט געזאגט. במטותא מיר נאכן בעטן דיך, pick מיך אפ, גיי ארויס פון דא, pick אפ מיך אפ, פוץ אפ פון דא. ולא תגורו בנו משונא, און ביז יעצט איז קיינער נישט געשטארבן, דו האסט עס אנגערייצט דיזע מלאך המוות אהער דא. דכתיב שטייט אין פסוק למדו לשונם דבר שקר, זיי האבן געלערנט זיין צונג צו רעדן ליגנט, האל האל אלה לא אפקד בם, לא אפקד בם, האט דער אייבערשטער געזאגט צו דען אויף אזעלכע עבירות זאל איך זיי נישט שטראפן? אם בגוי אשר כזה לא תתנקם נפשי, צו דען איז אזא פאלק, צו דען אין אזא פאלק זאל איך נישט טון נקמה? זעט מען פון די פסוק אז ווייל זיי האבן גערעדט ליגנט זענען זיי געשטראפט געווארן פון אייבערשטן, ולא נענשו המרגלים בדור המדבר אלא מפני עדות שקר, די גאנצע סיבה פארוואס די מרגלים זענען געשטראפט געווארן אין די דור המדבר, ווייל זיי האבן געזאגט פאלשע עדות אויף ארץ ישראל, ואמרו רבותינו ז"ל, כל המחליף דיבורו, דער וואס פארטוישט זיין ריידן זאגט נישט קיין אמת, כאילו עובד עבודה זרה איז גלייך ווי ער האט געטון עבודה זרה, כתיב עס שטייט, שש הנה שונא השם, דאס האב איך שוין געלערנט דאס אין משלי, דא שטייט זעקס זאכן וואס דער אייבערשטער האט פיינט, איינע פון די זאכן איז עיניים רמות, לשון שקר, ורוח כזבים, אויפגעהויבענע אויגן, א צונג וואס זאגט ליגנט, און דער וואס פארשפרייט פאלשקייט, דכתיב עס שטייט אין פסוק אין ירמיה, ואמת לא ידברו, וואס זיי האבן נישט גערעדט אמת, האל אלה לא אפקד בם, צו דען זאל איך זיי נישט שטראפן אויף דעם, דכתיב עס שטייט, מי האיש החפץ חיים, נצור לשונך מרע, היט דיך פון רעדן שלעכטס און זאג נישט קיין ליגנט. זאל מען אונז אייביג קענען וויסן אז אונז רעדן נאר אלעמאל ריכטיגע זאכן, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.